Remooɓe, njiyee, ya, ya demooɗo. Njiyee, njiyee, ittoye. Njiyee, itte, itte. Voilà, il y a les femmes là aussi. Allez. Allez, bravo, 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 bravo. Bon, c'est le riz de Dori, hein. Voilà, allez, bravo, bravo. Bravo, population, bravo, bravo, bravo. Aha, voilà, allez, voilà. Aha. Le parti de la mort. Voilà. Le parti de la mort. Voilà. Le parti de la mort. Bravo, le parti de la mort. Le parti de la mort. Allahu Akbar. Riz de Dori. Bonjour tout le monde. Aha. Donc, il y en a qui comprennent un peu. Je voudrais d'abord vous dire félicitations, bravo, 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 bravo. Kelle, kelle. Jonne, o wi'i go'o fuu ginan mo yetta on, woɗi mo wi'a on du faa hannde ko foo mon e ngal gollal. Parce que vous êtes la preuve et vous avez fait la démonstration que le Burkinabé, quelle que soit la situation, quelles que soient les difficultés, il reste résilient. O wi'i on kolli hannden ke Burkinaaɓe, ɓiɓɓe Burkina e to ngoni fuu, tiiɗormaaji fuu ɗi kawri faa hannden na ngoodi keññolal. Et notre président, le camarade capitaine Ibrahim Traoré, a dit de ne pas vous asseoir pour attendre qu'on vienne vous donner à manger. Jonne o wi'i sakiike meɗen, ɗum on mbi'eteeɗo camarade président Ibrahim Traoré, laamiiɗo leydi Burkina, wi'i dey, to njooɗoɗen tan eɗen kawriti koyɗe, eɗen keɗi fa goɗɗo wara hokka en ko ñamten. Et vous avez compris son message, parce qu'il exhorte tout le monde à travailler. Vous avez compris son message, vous avez adhéré à la vision et le résultat est là aujourd'hui. O wi'i président meɗen haali wooɗi onon on njaɓi faa hannde ngol koyngol. Onon du on ummake, on darake, on ngolli, wooɗi nani gollal mooɗon yi'aama. Personne ne s'imaginait qu'autour de la mare de Dori, on pouvait produire du riz et en quantité et en qualité comme c'est le cas aujourd'hui. O wi'i abada fay gooto miilaaki ke Dori ga maaro na waawi remeede. Wona haala reme faa hannden heɓe ko heɓa hannden ɗum. Et vous savez quoi ? On gagne doublement. O wi'i woodi ɗum toon ɗiɗi gasi heɓete le majjum. Parce que les populations vont avoir à manger, les animaux également vont avoir à manger. O wi'i gollal gollaangal ngal ɓiɓɓe Aadama en, enen ka en keɓan nguurey, woodi daabaaji meɗen du keɓan huɗo. Parce que si on récolte le riz, ce qui reste, la paille de riz là, c'est de l'alimentation pour les animaux. O wi'i enen keɓen maaro, kujje keɓa huɗo. C'est pour vous dire que les deux activités sont compatibles. Ɗum hollata ke ndemri e mardi kamɓe njaadata. Je le dis parce qu'il y a eu des difficultés, il ne faut pas les occulter, il y a eu des difficultés parce qu'il y a des animaux qui devaient également aller dans le pâturage et il y avait la production qu'on devait faire. Et c'est pour vous dire que les deux activités ne sont pas incompatibles. Et mieux, l'activité de production agricole est un levier important pour le développement de l'élevage parce que tous les résidus de la production agricole peuvent être transformés pour les animaux. O wi'i ɗum hollataana ke ndemri e mardi kamɓe njaadata. Go'o fuu tiiɗormaaji keɓanooma. Sabu woɓɓe mbi'ino ke ɗon yo nokku kujje, yo nokku to mardi jeyi waɗeede. Amma ko yiɗi hollude en ni, mardi walaa si wanaa ndemri won ɗon, ndemri walaa si wanaa mardi won ɗon. Huunde fuu ko waɗa e banngal ndemri, ɗum ton adete hokke kujje. Huunde fuu ko heɓoya e banngal kujje, ɗum wattete le ndemri, heɓa ndemri ndin ndu heɓa fayda. Nous allons vous amener des machines pour que quand vous allez faucher le riz, si vous enlevez les grains, les pailles de riz qui restent puissent être broyées et stockées pour nourrir le bétail. O wi'i ɓe ngaddunan on masiŋaaji, no watta ko huunde fuu ko ittoya faa hannden e banngal maaro ngon, masiŋaaji keddiiɗi ndu ko ngollire, no watta ko kujje ɗen ton ndu keɓe ñamne faa wooɗa. Cette activité n'aurait pas pu être possible si les forces de défense et de sécurité, je vais parler des forces armées et des forces de sécurité intérieure, n'avaient pas fait preuve de détermination et d'engagement. O wi'i gollal ngal walaa fuu no waɗi ko ngal golla si wanaa go'o fuu gina mo yetta Allah. O wi'i ɗiɗaɓel majjum du, sordaasi en meɗen, poliisi en, militaire en, VDP en, yimɓe fuu hey, sordaasi en fuu jom'en paɗe, ngonɓe na ndari jamma ila ñalawma no watta ko ndewgu meɗen Dori reeno. C'est donc le lieu pour moi de les féliciter. Mo wi'a ɗum'en faa hannden foofo yo Laamɗo reenu ɗum'en. De saluer leur engagement. Mo wi'a yetta ɗum'en e ngal gollal. Et de dire à la population de rester unie avec les forces de défense et de sécurité. O wi'a onon population, onon rewɓe e worɓe, remooɓe, wormooɓe, sukaaɓe Dori wonɓe hannden gaa ɓe, on fuu kokkondiren juuɗe, ngolliden faa hannden sordaasi en meɗen, ngolliden e mum'en, ngolliden hakkunde men, nanngondiren no watta ko leydi meɗen reeno. Kelle, kelle, kelle. Vous avez fait la preuve que tout est possible au Burkina Faso. On kolli ke walaa ko waawa waɗeede Burkina. Si goɗɗum waɗaama Dori ga fuu, seke walaa ko waawa waɗeede Burkina. Parce que je suis allé dans la région de Tanouya. O yehi faa hannden ko wi'etee e région de Banfora. Je suis allé vers Bobo. O yehi to yimɓe ñaamooɓe gilƴi ɓe, Bobo. Je suis allé vers Dédougou. O yehi faa hannden yimɓe yarooɓe cappalo Dédougou. Mais le riz que j'ai vu là-bas O wi'i de maaro ngo o yi'i ton ngo n'est pas mieux que le riz que je vois à Dori. Ɓuraa maaro wongo Dori ngo. Donc c'est le fruit de votre travail, c'est le fruit de votre détermination, c'est le fruit de votre engagement. Et je voudrais vous dire aujourd'hui, au nom du camarade capitaine Ibrahim Traoré, bravo à la population résiliente de la région du Liptako. O wi'i do innde laamiiɗo leydi meɗen, capitaine Ibrahim Traoré, mo wi'a on foofo. On kolli e leyɗe keddiiɗe ɗe fuu ke walaa fuu ko waawa waɗeede Dori. Jonne kanko ka o weltake. Mo anndi du laamiiɗo meɗen Ibrahim Traoré kam du weltake. Do inndem mo wi'a on foofo. Mo wi'a on du keddoɗon faa hannde e anniyaaji ɗi, ngollanen leydi meɗen Liptako, ngollanen Burkina Faso. La patrie ou la mort ! La patrie ou la mort ! Ce que nous avons vu nous donne le courage et nous engage à faire davantage pour les populations de la région du Liptako et de la région du Soum. O wi'i ko o yi'i hannden ɗum, kanko ɗum o waawaa jaati etude weltaare majjum. Amma ɗum hollataa non ko o yiɗi wi'ude on de ko waɗano ɗum fuu, keɓon famde fuu gootum waɗaaka. Ko annii warde ɗum na ɓuri ko waɗaa ɗum semmbe. Sabu ɓe ndarto no watta ko Liptako, Dori ga e Jibo, faa yi'a Jibo. Ɓe ndarto no watta ko ko keɓɗen ɗum. Ɗum ga keɓen famde ɗum on ko sukaaɓe mbi'ata cuccu mulluel. Kelle koy. Maintenant, la campagne agricole humide est finie. Nous allons récolter le riz. Nous allons lancer la récolte et bientôt. Maintenant, il faut se préparer déjà pour la campagne sèche. O wi'i ndungu kay no ton kam kay yoppi en. Maaro ngo en ittan ɗum. Ko ɓe kolli joonin, ɓe kolli mbi oɗon ngondi anniya, oɗon njiɗi mballiteɗon no watta ko ceeɗu du ngollon. O wi'i onon mbi oɗon kaaja, ay lali nde. La patrie ou la mort ! La patrie ou la mort ! Nous allons faire de la pomme de terre, nous allons faire du blé, nous allons faire des tomates, des oignons, nous allons produire l'ensemble des produits. On ngaɗan alkama, on ngaɗan pomme de terre, on ngaɗan tomati, on ngaɗan albacce, huunde fuu ko ƴiwteno Dori eɗen coodoya Yalgo, o wi'i ɗum ka hantake. Parce que vous avez montré que vous êtes engagés et que vous êtes déterminés pour que Dori soit autosuffisant du point de vue alimentaire. O wi'i on kolli ke oɗon ngondi anniya no watta ko itton Dori e région meɗen Liptako e tiiɗorma keccol. O wi'i si onon on kolli oɗon kaaja ɗum, ɗum e hatta ɓe ɗootirde on. Vous avez déjà suffisamment de viande, mais nous allons venir ajouter le poisson. O wi'i en kolli ke eɗen jogii keccol, en kolli eɗen jogii tew mboɗew. O wi'i ɗum e heddi liƴƴi, ɗum du waɗan. Donc préparez-vous, bientôt nous allons amener les cages flottantes pour que la ville de Dori puisse être autonome en matière de poisson. O wi'i keɓon famde, hikka o ɓe ngaddan ɗum woni ko wi'etee cage flottante, ɗum woni ko wattete keesuwal. De liƴƴi ngatte ɗon mare. Liƴƴi pammaroy ngatte ni mare, teddine, kinne, faa ƴaakiɗa. O wi'i ɗum ton waɗete. En ngaɗan ɗum produire Yakuta meɗen ga hakke ujunaaji, ujunaaji linngu si Allah muy jaɓi. La patrie ou la mort ! La patrie ou la mort ! Voilà, allez, bravo, bravo. Voilà, o wi'i, mo wi'a on foofa moɗon. Bravo, bravo. La patrie ou la mort ! Allez, bravo. La patrie ou la mort ! Bravo. Bravo. Allez, merci. Que Dieu rallonge votre pouvoir. Oh, ok, amen, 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 amen. Hein ? Les gens n'ont pas dit, ils ont menti que Peul les paresseux. Voilà, oui, oui, les Salou ont menti que Peul les paresseux. Voilà, voilà, ils ont fait le riz. Ils ont fait le riz. Hein ? C'est les Bobos là, ils ont dit que les Peuls sont des paresseux. Voilà, ils ont fait le riz. Ah bon, dans le lait là, vous avez mis un peu de... Ah, elle dit quoi ? Que vraiment que les Peuls travaillent plus que les Bobos. Ah bon ? Allez, ouais.